Les environs de Naples et les ruines de Pompéi par Jules Lemaire. 13 avril 1877. De grand matin, au lever du soleil, nous sortons de l'albergo en réprimant un frisson. À ce moment, il fait très frais à Naples. Les nuits y sont aussi froides et humides que les journées y sont brûlantes. À la stazione, peu de monde. Munis d'un ticket d'aller et retour pour Torre della Nunziata, nous nous installons à la portière d'un wagon de terza classe du premier train de Castellammare. En quittant les dépendances de la gare, peuplées comme partout de wagons, de machines au repos et en mouvement, le train suit le bord de la mer entre deux lignes de maisons qui tournent le dos à la voie et forment une rue interminable assez monotone. On passe ainsi, sans aucune transition, de Naples à Portici, la ville aux blanches villas, puis à Resina, bâtie sur l'emplacement d'Herculanum, et enfin à Torre del Greco, qui fut maintes fois détruite par les laves du Vésuve, son terrible voisin. À divers intervalles, fort rares, on aperçoit le golfe et les vagues qui rongent les coulées de lave noire, à couches superposées, sur lesquelles la ferrovia est solidement assise. Les parois de la tranchée montrent aussi la bizarre construction géologique de ce singulier terrain, formé par les éruptions successives du volcan. On se croirait dans le voisinage d'une usine métallurgique. Au-delà de Torre del Greco, on respire plus à l'aise. Une campagne verte et riante, une campagne napolitaine enfin, le paradis succédant au Tartare, se découvre au sortir de ce couloir pressé entre deux sombres murailles reliées par une vraie profusion de ponts et de passerelles. Nous côtoyons un rivage légèrement escarpé, toujours battu par la mer, et portant néanmoins des jardinets remplis d'orangers, de citronniers et d'autres plantes méridionales. De petites maisonnettes carrées, en plâtras, avec toiture demi-cylindrique, des massifs de cactus, d'aloès et, au loin, quelques pins parasols complètent l'ornementation de ce paysage tout campagnen. Sur le sable, les lames, ourlées d'écume blanche, s'étalent et se retirent en cadence, pendant que des barques de pêche chargent leurs filets et se disposent à prendre le flot. À notre gauche, à travers une sorte de nimbe lumineuse qui voile le soleil, Sample complete. Ready to continue?